Ang programang ini rated SPG. Supang gulo sana. SPG. Dear DJ Makisig, ako po si Elizabeth de Guzman. Apodon mo na sana po ako sa alias na Balagbag. Tayo po iyan. Anbansag sako kan mga amigo ko por dahil balagbag daan sako. Exotic. Balagbag da. Gusto ko lang pong iistorya sa endo an sa kuyang eksperyensya na pagsakit sa buhay. Problema kong maray an mga bayadan, mga pinansyal. Mayong trabaho an sa kuyang mister. Sige sina ang tambay, sige sina ang bulang. Mayo akong pambayad sa samoyang mga bills, mga kuryente, pambakali mga pangangaipo sa harong, urog na na pambayad sa mga lending, asin sa mga bumbay. Oh, grabe pa pala ng utang. Ano? Siyempre, DJ Makisig, kay puhang kumaning dikit na pangsugal. Sugar. Gabos na DJ Makisig, pig-urutangan ko na. So, mga tugang ko. So, mga kapamilya. So, mga kataraid kong harong. Gabos na pig-urutangan ko. Kaso habo akong pautangon kan mga pig-urutangan ko por dahil igwapa ako sa endang dating utang. Asin din ako pigtitiwalaan. Taaram ninda na baka pag nag-utang ako, igagalgal ko man sana sa Intri 4. Kang nakaaging bulan, DJ Makisig, nagsimba ako. Asin nag-arang ako sa mahal na Diyos. Tangani na malagpasan ko ang mga problema ko sa buhay, lalong-lalo na ang mga pinansyal. Habang yaon ako sa simbahan, asin nagpapangadji, may katayid akong sarong pulis na nagpapangadji man. Naghagad ako sa mahal na Diyos nin grasya, pambayad sa mga utang, asin sa mga pangangaipo. Sabi ko sa mahal na Diyos, lugod man natawan ako nin grasya dawa 500 sana. Asin da eman makasobra. Bigla kong narisa so pulis na kataid ko biglang buminunot. Ay, makatakot. Makatakot. Biglang buminunot so pulis na kataid ko. Pero bakong badil. Kundi pitaka ang binunot niya. Nadangog gayod so pangadjion ko asin nahirak gayod sa ko. Pigtawan ako nin 300 asin nagsabi, Manay Balagbag, akuon mo po ining 300 bilang panggastos mo sa mga pangangaipo mo. Grabe, labis-labis, DJ Makisig ang sa kuyang pasasalamat luman sa pulis na nagtao sa ko nin 300. Tulos ako nagpasalamat sa kagurangnan asin ang sabi ko, salamat po mahal na Diyos, ta dinangog mo ang sa kuyang kahagadan. Kundi kung mapopwede po sa masunod, kung mataw ka po sa kuning grasya, di mo naman po pagpaagi sa pulis na inaanlugod ning 200. Marinisikuhan mo. 500 sa pigahagad ko, 300 na nakabot. Hamag ka man ay balagbag, nagmaray na buot na nga ni supulis na tinawang ka ng 300, sasahutan mo pang nagkaltas. So pulis na nagmagandang loob na nga ni pang maraot. Magpasalamat na sana kamo dahil na kamo magreklamo. Ibaga kung natinawan na kamo nin grasya. Sa sunod dahil na pagpaagi sa pulis kung matawan mahal na Diyos, daw ipaagi sa ko. Salamat sa imo JM Cabral sa pagpadara nin isurat sa satuyang programa lugod man na masolusyonan ni. Kung dahil man gayon madagdagan, pwede ba? Dagdagan ta. Pagiramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?